Siya kadto. Gasidyo kadto, ah. Nag-uno na naman raw kaniyan. Ay, maga-relax-relax naman sa kapay, ah. Sino naman kani? Paabot ta kadi. Nagrayo na ngani ako, sa manuyog na ngani ako. Eh, sinoy na naman, eh? Matindi talagang pamarong ni kadi. Daw sana ako magpaidto ta lang, suswerte man. Bay na pagpartatago, ah. Idto pa sana sa rayo, nakita ko na kan. Grabe ka man sa tatago. Di ka man tatago. Para tita lebang ko ta. Ay, baga uran na. Ah, umaray. Oh, tara, ta idi ka. Kuwan baga, Noy? Neng, pinagparataraban baga kaya kuno kading nuyog, kaya binurubantayan ko kading manuyog. Tapos, diretso naman mag-relax-relax. Ta, kapuwerte, kapuro presko man baga idi. Ari, nagdara akong kuwan, nagdara akong inomon, ta mag-shot-shot basang. Tara, ta mag-shot lugod kita, ta gay di naman gayod kadi uran. Tamang-tama, ah. Ako ngani ali man ito sa pagpalabog nung damulag. Grabing init. Tamang-tama, gusto ko man talagang ma-relax. Tara, ta punan ta na kan. Di pa. Wa, puwerte kading chaser mo, ah. Sa bubuko. Kaya lang, bad makuha na ko ni kadi. Bad sipunon ako. Ta, di ako nabulad kangina. Pwedeng pakiyo ko na sa tabi ako, Noy, ning kwan, tubig. Yan na sa bubon, no? Kayo na yan bubon. Bad magubukoy ako ni kadi, sipunon ako. Madali kita ni kadi. Da na lugod mo na tubig-tubig. Ba, anang arte man ni kadi? Di ka na lugod magtubig. Para katon. Padisponiran mo pa lugod akong tubig. Sige, rat mo na ta. Paidto ako sa bubon. Yan. Grabing reklamo. Susunod man sana. At ilatang ko sana kadi. Maghula-hula muna ako. Para saro ko kadi ta labi kauloy. Asay na raw kan. Kauloy. Para karani nung bubon, kauloy na magsagab. Bala man siya. Da na tubig-tubig, mangga na sana. Biyo pa. Sabi niya kauloy. Magurwag dang inuman, labi kauloy, ikaw man palang preparado. Kaloy! Ala ka man sa buhay mo, yung kaloy. Sain na raw kan, ayo pa kan tada pa. Noy! Kaloy. Siguro, kuan. Ubas su bubon. Namunan gayod nung parasaro, kaya nagpadakil pang tubig. Nanguya mi di, pag kuan, pag summer, nag-aragaw an tubig, amo ang problema na di sa bakong. Asin raw tubig kan. Pag-abot gad kan, taa naman. Tubig, tubig. Da naman. Bala man siya. Kahuloy niya. Oh, tara. Napuno na ka, Noy. Baa naman yan? Kauko-uko ko ni kading tubig. Da talaga ika. Matitigbak ka ni kan style mong kan. Eh, kita kan sistema mong kan. Ta miligay na kita mong sad sana so inomon ta. Tiniknikan mo na naman ako, no? Pasugo-sugo ka pang ngumuko ako idtong tubig ta gusto mo, sulon mo so inomon, no? Da talaga, Noy. Ay, da pagbabago. Ika sana gustong ma-solve. Da. Ah, sige na. Ta uli na lugod ako. At least may mawatak pa sana ako idi, matakot so mga taraban idi. Ah, ito na ako, ah. Bahala ka na iton. Solve ka na naman.